kok sumbang, tentu saja badan bisa sansaro.
Ganang ayanan diulakan tarandam urek baringin mudo ondeh adik bapa ngakanden adik lah cando kurang dak tahu dikoknyo banci katokan sajo usah ditulak dia jo parangai kok dahulu bantu kayo mangako kini gulung diungkai mangako kini denai rasokan bak raso indah kasih kasampai tagahnya hati dan karek juo akhirnya kini dan menangguangkan dulu bajanji bagenggam tangan kini ko adik balengah diri basuo denai haram disapo sapantun gaba indak kehujan
kasadonyo. Karano lidah indah batulang, maika makah bisa babalik hari. Tiuk mengece awak sajonan santiang, tentu sajolah banyak orang nan banci. Elok bakatonan iyo iyo sajo, jika bajalan lurus bakato bana. Naksakan orang kadiri kita, budi coba sudah sampailah tujuan. Koda ulu orang musim radio, tapi kini zaman video je TV. Pindahlah para lu hidup banyak cerita, dan para lu kini ku ialah bukti. Walaupun otak sampai setinggi langit, namun orang alim tentu kau percaya. Usahalah kita membuat nan mariani, orang kini Allah jadi kasadonyo. Nande karano lidah indah batulang, maika makah bisa babalik hari. Tiuk mengece awak sajonan santiang, tentu sajolah banyak orang nan banci. Elok bakatonan iyo iyo sajo, jika bajalan lurus bakato bana. Bulian naksakan orang kadiri kita, budi coba sudah sampailah tujuan.